Peter laikhak khatna bung 5. Upate leh tuailaite. Huchiin na lak ua saptuam upate, kei na upatpih uh, Khrist thuaknate theipa leh thupina hong lang ding tangsam dingin hiai bangin ka hon hanthawn hi. Na lak ua Pathian belam honte ching unla enkol un. Sawl teitei ziak hilouin, Pathian hon deihna bang hizawin, punna thanghuai deih ziak hilouin, kithalawp tak zawin, na tante uh tungah kiliansak tuan louin, belam honte zuih dinga kibawl zawin kem un. Huchiin belam chingpa lianpen hong lat chiangin thupina lallukhu tul theilou na mu ding uhi. Huchi mah bangin nou valnoute aw, upate nuaiah lut un. Ahi, na vek ua na kisepsak tuah chiat dingin thunuai lutin kithuam un. Pathianin kisatheite a dou a, kingaineuте bel hehpihna a pe nak hi. Thuhilhna vantang. Huaiziakin a hun taka nou hon pahtawi theihna dingin Pathian khut hat tak nuaiah kihihniam un. Aman a hon limsak gige ziakin na mangbatna tengteng uh amah tungah nga un. Pilvang unla limsak un. Na melma uh Diabol humpinelkai humham bangin a nawmvalh ding zongin a vialvak hi. Na unau uh khovela omte tungah huchibang thuaknate a tungsam chih theiin gingkip takin omin amah dou un. Huan hehpihna tengteng Pathian a tangtawn thupina tang dinga Khrist a nou hon sampa ngeiin sawtlou kala na thuak nung un a hoih bukim a hon bawlin hon hihkipin a hon hihhat ding hi. Amah kianga vaihawmna tangtawnin om hen. Amen. Ka unaupa muanhuai tak Silvanas khutin noumau hanthawn leh hiai Pathian hehpihna taktak ahi chih theiin tomchikin na kiang uah ka gelh ahi. Huaite ah dingkip un. Babulon a om noumau bang a telnun chibai a hon buk hi. Huchibangin ka tapa Marka in leng chibai a hon buk ahi. Itna kitawpna a tawpin chibai kibuk un. Na lak ua Khrist a om peuhmahte kiangah khamuanna om hen. Amen.